Dydy pobl ddim yn meddwl bod yna bobl drwg Cymreig. Mae dal yn digwydd, mae'r pa iaith ma'n siarad. Dwi'n meddwl pam ti'n ifanc, ti'n lot fwy prone i plesio pobl eraill. Mae'n anodd o fewn grŵp mawr ella i ddod â topic mor sensitif i fyny. Helo, Tristan dwi. Iawn dwi. Gyda Hughes, dyna fi. Da ni yma'n llofft fel un heli. I drafod aflonyddu rhywiol yn cyhoeddus. Dwi'n meddwl, dwi wedi dod yn fwy ymwybodol dros y blynyddoedd dwytha. Ia, pan ti mewn perthynas, pan ti efo cariad chdi, hyd yn oed os ti yna weithiau neith pobl dal dweud pethau sydd ddim yn iawn. So ti'n profi be mae genod yn fynd drwy mewn ffordd. Dwi wedi siarad dipyn am hyn efo nghariad a'n chwaer. Nghariad i'n dweud bod hi'n mynd i gario yn lam efo hi. Mae'n nghariad i bendant di o ddysgu fi mwy a dwi'n cofio hi'n ffonio fi pan oedd hi allan ac o'n i ddim. Y tro gyntaf nath hi ffonio fi jyst mwyn iddi gael bod ar ffôn tra'n cerdded adra, o'n i'm yn dallt ar y pryd. O'n i'n fatha paid o'n wirion math o beth. A wedyn wan wrth gwrs o'n i'n fwy na bodlon i ddod ar ffôn efo, ond do'n i'm yn dallt y tro gyntaf, so mae hi wedi bendant wedi addysgu fi dipyn am yr holl beth. Hyd yn oed ar ôl hynna i gyd, ti dal yn gweld dynion yn siarad yn erbyn hwnna ar social media falle. So ie, dyn nhw obviously ddim yn dallt bod hyn mor bwysig ac yn digwydd ac yn wrong, ynddi? Da ni'n gorfod poeni, nedig yn fama na, am ddim byd pan da ni allan. Ti'n mynd gorfod poeni am beth ti'n gwisgo beth ti isio, heb gorfod poeni am beth sy'n mynd i gael ei ddeud. Mae genod yn sgyn nhw'n rhyddid i jyst wisgo beth maen nhw isio, achos efallai bod nhw'n teimlo rai nhw guddiad rhannau corff, neu bod nhw'n isio exposio sgwydda nhw neu coesa nhw, achos bod nhw'n gwybod ella nid yna rhywun ddeud rhywbeth. A jyst pethau fatha, meddwl sy'n mynd i fynd adra, dim mynd adra ben ei hun, bod yna tacsi mewn lle, neu bod rhywun yn pigo nhw fyny. Lle sa ni jyst gallu cerdded allan o pub a stymblo adra, heb rili gorfod poeni. Dim yn deg bod rhywun yn byw fel yna di. Dych chi'n meddwl bod siarad am topics fel hyn yn anodd mewn cymunedau bach fatha da ni yn? Gan bod pawb yn nabod ei gilydd, mae hynna yn neud o'n anodd. Dydy pobl ddim yn meddwl bod yna bobl drwg Cymreig. So ddim yn gyndyn o siarad am pethau drwg, achos dwi'n yn sylwi bod mae dal yn digwydd, mae'r pa iaith maen nhw'n siarad. Mae'n anodd o fewn grŵp mawr ella i ddod â topic mor sensitif i fyny a trio sort of reid nudgy ella rhain sydd angen gwella, ond touch yn haws achos bod ni wedi tyfu fyny efo'n gilydd. Fyswn i yn ddigon parod i ddeud bod rhywun wedi gwneud yn rhywbeth yn anghywir os di'n dod i aflonyddu rhywiol, da. Ia, swn i'n teimlo'n definitely'n barod i ddeud rhywbeth os angen, os di rhywun dwi'n abod neu rhywun dwi'n gweld nwedig yn cymuned ni yn neud rhywbeth sydd ddim yn iawn. Os oes un o ffrindiau fi'n aflonyddu rhywun, peth cyntaf swn i'n gwneud ydy deitha fo i stopio yn fan ar lle. Yn bersonol, swn i fwy fel, dim blin, ond swn i fel, caid y geg, beth ti'n neud? Wrth edrych yn ôl i pan oedd chi'n iau, beth sy'ch chi'n ddeitha dy hun yn 19 oed? Just agor dy llygadaeth efo bod bach fwy attentif. Dwi'n meddwl pam ti'n ifanc, ti'n lot fwy prone i plesio pobl yn lle pellus. Ie, ffitio fewn. Mae'n anodd yndi, mae oed yna'n rili anodd. O be dwi'n wybod wan yn deitha'n hyn i gallio ein bach a dangos bach fwy empathy i bobl eraill. Erbyn hyn, fyswn i yn dweud bod yn wrong a be felly fyny dros y fond ar y pryd. Newydd ddechrau coleg, o'n i'n trio ffitio fewn efo pwy bynnag o'n i'n gallu, sydd ddim yn neud o'n iawn. Mae'n bwysig siarad amdano fo hefyd. Ie, dwi'n meddwl so dynion yn gallu bod yn well am siarad am bob dim, rili. Mae'n bwysig bod yn ymwybodol o sylwi pan mae'n digwydd. A bod o'n digwydd, ie. A bod, achos, ie, mae'n digwydd ydy. Ie, dwi'n meddwl rhaid i dynion sylweddoli bod yna fwy o gyfrifoldeb arnyn ni, ia. Mae hwn yn un o'r pethau pwysig mi ddylen ni ella fod yn siarad amdano fo. Iwsio fo fel ffordd i wella agwedda ein hunan at ferched.